قليله جدا باذن الله هيحصل حدث خطير جدا في عالم الشباب، حدث مهم جدا بالنسبه لكتير جدا من الشباب. هنبقى احمر كوكب في العالم كله، في الكون كله. بعد ايام كل حاجه لونها احمر هتغلى. حاجة واحدة بس لونها احمر هترخص، دم المسلم هو اللي هيرخص بعد ايام نتيجة المعاصي اللي المسلمين هيعملوها وشباب المسلمين هيعملوها. بعد ايام فيروس خطير جدا هيكتسح جسد الامة. فيروس ايه؟ فيروس الايدز. اخطر. الايدز اخطر من الايدز، كمان اخطر من الايبولا اللي بتسيح الجسد البشري، اخطر من الكوليرا اللي موتت نص اوروبا في لما اجتاحتها من مئات السنين. والناس متابعاه في كل الاماكن. حدث عيد الفالنتاين العالمي، عيد الحب العالمي. Bertambah banyaknya benar. Di pinggir jalan. Saat ini sangat jauh dari Islam. Ke dalam Islam secara kafah, secara keseluruhan semakin kuat. Takbir, Allahu Akbar. Surabaya itu ternyata salah kaprah dalam memaknai kasih sayang. Kata mereka itu hari pembuktian cinta mereka dengan menghalalkan seks bebas. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا وإياكم بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Oke, sudah.
Bab. Kata pengarang rahimahullahu ta'ala, babu ma jaa fi sajdatay sahwi qabla taslim. Ai hadza babu ma jaa fi sajdatay sahwi qabla taslim. Bab yang telah datang ia pada menyebutkan hadis dua sujud sahwi dulu daripada salam. Sekarang masuk bab sujud sahwi. Baik, ketahuilah kiranya ya saudaraku, kata pengarang, bermula sujud sahwi itu telah bersalahan ulama, adakah ia dulu daripada salam atau kemudian daripada salam. Kerana kedua-dua pendapat ini ada di sebut di dalam kitab-kitab fiqh. Ada ulama yang berpendapat sebelum salam dan ada ulama yang berpendapat selepas daripada salam. Ulama-ulama ini adalah di kalangan sahabat. Maka pada hadis ini dalil bagi mazhab kita Syafi'i akan sujud sahwi itu dulu daripada salam. Dengarlah hadisnya dikeluarkan oleh Tirmizi, demikian bunyinya. An Abdullah bin Buhainah al-Asadi anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qama fi salati zuhri wa alaihi julus. Diriwayatkan daripada seorang sahabat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, namanya Abdullah bin Buhainah al-Asadi radhiyallahu anhu, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun ia Nabi di dalam sembahyang zuhur dan atasnya Nabi duduk. Yakni pada suatu hari sembahyanglah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan segala sahabat seperti adat, yakni kebiasaan akan sembahyang jamaah fardu zuhur. Hal keadaannya Nabi menjadi imam. Suatu hari Nabi sembahyang jemaah dengan para sahabat sembahyang zuhur, Nabi mengimamkan sembahyang. Maka kemudian daripada sudah dikerjakan 2 rakaat, lalu bangun Rasulullah berdiri kerana mengerjakan rakaat yang ketiga dengan meninggalkan tahiyat pertama. Jadi bila rakaat yang kedua setelah sujud sepatutnya duduk membaca tahiyat awal, tetapi Nabi bangun terus ke rakaat yang ketiga. Itulah maksud hadis wa alaihi julusun itu. Maknanya dan padahal atas Nabi itu ada duduk. Kenapa Nabi bangun meninggalkan tahiyat? Jadi Nabi bangun ini untuk menerangkan hukum kepada kita. Apa akan kita buat, bagaimana kelakuannya, bagaimana keadaan makmum apabila imam meninggalkan tahiyat awal. Kata Qastallani ada tersebut pada riwayat Ibnu Khuzaimah. Dalam riwayat Ibnu Khuzaimah ada sebut. Dalam kitab kita baca ni, kitab Sunan Tirmizi tak sebut. Dalam kitab Ibnu Khuzaimah ada sebut fasabbahu bihi famadha fi salatihi. Maka mengucap tasbih orang-orang yang jadi makmumnya, makmum Nabi, kerana mengingatkan pada waktu dilihat mereka itu akan Nabi tertinggal tahiyat pertama. Apabila makmum di belakang lihat Nabi SAW tinggal tahiyat awal, terus bangun berdiri ke rakaat yang ketiga, maka makmum di belakang pun beramal dengan suruhan Nabi yang dulu, iaitu mengucap tasbih subhanallah, menegur Nabi. Maka Nabi menghabis dan melalui ia pada sembahyangnya tiada duduk membaca tahiyat pertama itu. Dan orang-orang makmum manakala melihat ia tiada duduk, maka semuanya pun bangun berdiri menurutnya Nabi. Walaupun ditegur, Nabi tetap bangun juga, tidak duduk semula. Dan bila lihat Nabi bangun terus tidak duduk, maka makmum pun meninggalkan duduk ramai-ramai dan semuanya berdiri. Ini amalan yang berlaku pada suatu kisah yang kita dengar malam ni. Kisah tinggal tahiyat awal dan sujud sahwi. Tahiyat pertama lupa mengerjakannya, apa hukum? Kata Qastallani, dengan hadis yang dalam masalah ini dapat diistinbat, digali daripadanya hadis bahawasanya barang siapa lupakan tahiyat pertama hingga berdiri kepada rakaat yang ketiga, kemudian teringatkan tiada bekerja tahiyatnya, nescaya tiada boleh kembali duduk mengerjakan. Kerana mengucap tasbih orang-orang makmum bagi Nabi menjagakan dia daripada meninggalkan tahiyat pertama itu, maka tiada kembali ia Nabi kerana bersepakatnya Nabi dengan mengerjakan fardu, yakni qiyam, maka tiada membatalkan dia kan tinggal tahiyat kerana sunat sahaja. Jadi dalam hadis ini
Dapatlah ulama-ulama mengistimbat, mencungkir, menggali suatu hukum, yakni apabila imam telah tertinggal tahiyat awal dan berdiri betul dah, yakni balik kepada qiyam, maka sah dah qiyamnya pada rakaat yang ketiga. Tidak boleh imam turun kembali. Jadi selesai masalah yang selalu jadi perselisihan di kalangan masyarakat. Bala sama bila berlaku lagu ni, ada makmum kata tak boleh, kena duduk semula. Pasal makmum semua tegar dah subhanallah. Ada pula orang kata tak, Nabi tu tu imam kena berdiri dah tegak balik, tak boleh duduk dah. Nampak? Lepas tu siapa kata subhanallah batal pula. Jadi banyak tu bit hukum. Hak mana sih? Malam ni jelas lalu pakar cerak dah sampai bila-bila. Bila imam ataupun kita yang semayang seorang terlupa duduk tahiyat awal, berdiri betul, tak boleh duduk balik. Tak boleh dah. Dalil tak boleh duduk semula, padahal membaca tahiyat itu adalah satu perintah daripada syarak. Pasal apa tak boleh? Dan pula ditegur berkali-kali oleh makmum, subhanallah, subhanallah, kerana telah mengerjakan rukun yang lain, iaitu qiyam pada rakaat ketiga. Tak boleh dah kembali kepada hak sunat. Yang boleh ulang balik kerana meninggalkan yang fardu sahaja. Dia gitu. Kalaulah boleh turun semula, memang Nabi SAW turun semula. Sebab para sahabat tegar belakang, subhanallah, maknanya duduklah, dah ingat duduk ni, duduk semula tu imam. Seolah-olah gitulah subhanallah. Dalam tegar pun, dalam orang memberi nasihat pun, dah ikut juga Nabi SAW menunjukkan keras, kalau duduk batal. Sebab itulah dalam kehidupan kita ada perkara-perkara yang kalau orang tegar, kita kena ikut teguran orang. Tapi setengah-setengah perkara orang tegar pun tak boleh ikut. Sebab bercanggah dengan syarak. Ada benda yang kalau orang tegar kita kena ikut. Sebaik-baiknya kita kena ikut ad-dinun nasihat. Agama itu nasihat. Jadi orang tulis nasihat, kita ikut. Tetapi setengah perkara orang tegar, kita tak boleh ikut kerana kita tidak silap, yang menegur yang silap. Dalam kes malam ini, makmum yang silap, tapi mereka yang menasihat, mereka yang jadi juru tegur. Tapi makmum yang silap, orang yang menegur yang silap. Bila orang yang menegur yang silap, yang kena tegur tidak patut mengikut teguran orang. Batu dasar agama adalah penting, Al-Quran was sunnah. Apabila kita mengerjakan apa yang sesuai dengan Al-Quran dan sunnah, maka larangan-larangan daripada makhluk maka tidak memberi bekas sedikit pun. Dalil Nabi SAW faham dah, bila berdiri betul, tak boleh lagi duduk semula. Walaupun para sahabat yang dikasihi di belakang tegur Nabi, subhanallah, duduklah semula, mung telah tertinggal tahiyat. Habis masalah ni. Baik, duduk mengerjakan tahiyat pertama kemudian daripada lupanya, apa hukumnya? Kata Qastallani, maka jikalau kembali seorang yang lupakan tahiyat pertama itu duduk dengan sengaja, lagi tahukan haramnya, hendaklah mengerjakan tahiyat pertama itu. Nescaya batal sembahyangnya kerana lebih duduknya dengan sengaja. Dan jikalau duduk itu dengan lupakan dirinya dalam sembahyang, maka tiada batal sembahyangnya itu, tetapi lazim, yakni wajib akan dia makmum berdiri pada waktu itu, waktu ingatnya. Atau jahil ia seorang akan haramnya, haram duduk, maka demikian juga tiada batal ia yang demikian atas kaul pendapat yang asah, yang paling sahih. Baik, bila kita dengar tadi masalah yang sebelumnya, imam yang telah berdiri tegak meninggalkan tahiyat awal tidak boleh turun semula duduk tahiyat. Orang yang semayang seorang diri tidak boleh duduk semula membaca tahiyat bila telah berdiri betul ke rakaat yang ketiga. Maka kalau turun balik, apa hukumnya? Maka jelas pula satu lagi hukum, barang siapa yang turun semula dalam keadaan sengaja dan sedar, hukumnya batal sembahyang. Batal sembahyang. Tu imam diri tegak dah, turun balik baca tahiyat, batal sembahyang. Inilah yang masyhur, yang disebut di dalam kebanyakan kitab-kitab fiqh, kecil mahun besar, sama ada kitab Jawi ataupun kitab Arab. Bila dah berdiri betul,
tak boleh duduk. Bila duduk dengan sengaja, jadi batal semayang, walaupun nak ulang balik tahiyat yang tertinggal. Melainkan orang yang terlupa, dia belajar dah, dia dengar dah hari tu surah masjid, Tok Guru khabar, Ustaz khabar, kalau kita berdiri betul dah tinggal tahiyat, kalau duduk semula batal. Dia faham dah. Tapi bila sampai masa berlakunya masalah ini, dia tak ingat, ataupun terlupa. Adik-beradik itu, masa orang khabar itu dia faham dah, angguk faham lah. Sampai masa berlaku masalah, dia tak ingat semula, dia duduk juga. Bila duduk juga baru teringat. Bila teringat, kena bangun segera. Duduknya itu tidak batal kerana terlupa. Biasalah, sebab bila kita belajar satu masalah sembahyang ataupun masalah agama, sedangkan masalah itu belum berlaku kepada diri kita, bila berlaku kita tak ingat masalah yang kita pelajari. Biasalah kita tak ingat. Sama-sama lah gitu. Lainkan kayak gini. Tapi kalau berlaku selalu pun tak ingat juga. Sebab ada berlaku beberapa kes, tertinggal tahiyat, tertinggal kunut, turun sujud. Ustaz kata kalau turun sujud dah sampai dahi ke bumi, baru teringat, dah ingat nak baca kunut, jangan berdiri semula, batal. Kalau berdiri semula jadi batal semayang. Fahamlah ke dah? Pagi esok subuh, semalam baru dengar, diri pula ramai-ramai. Dah ingat juga. Maknanya dah sampai setahun ni. Semalam waktu maghrib, kuliah maghrib dengar, tak boleh naik semula. Esok semayang subuh tinggal kunut, naik semula ramai-ramai ikut Tok Imam. Itu dalam masa dah sampai sehari. Dah kalau kata setahun dah dengar, biasa. Baik. Melainkan orang jahil. Jahil lagu mana ni? Orang jahil. Orang jahil, orang yang baru masuk Islam. Jadi baru masuk Islam, mu'allaf. Macam kita bukan orang jahil. Orang sengaja dia cari kejahilan, tak mau belajar. Bukan orang tergolong dalam orang jahil, dia maaf. Baik, masalah makmum tiada menurut imam diri meninggalkan tahiyat pertama, apa hukumnya? Dan jikalau tiada menurut makmum akan imamnya berdiri meninggalkan tahiyat pertama, niscaya batas semayang makmum itu, melainkan bahawa niat ia akan mufarakah cerai, maka jadi uzur ia makmum. Ini kisah makmum tidak mau berdiri bersama imam yang berdiri meninggalkan tahiyat. Dipanggil makmum bodoh sombong. Jadi kita dengar lah, bila imam tertinggal tahiyat awal, imam berdiri lah, tak boleh duduk semula. Makmum kerahkan nak baca gak tahiyat, seolah-olah aku tak lupa, imam yang lupa. Jadi waktu duduk baca tahiyat, batal makmum kerana menyalahi imam. Melainkan dia kerah duduk baca tahiyat, tak mau naik bersama imam berdiri yang tinggal tadi, niat mufarakah. Itu ingat dah. Makmum mesti ikut imam pada perkara-perkara fardu, perkara sunat tak apalah dah. Dan jikalau kembali imam duduk sebelum berdiri makmum, nescaya haram duduk serta imam, kerana wajib berdiri atas makmum dengan sebab berdiri imam. Kalau imam berdiri dah betul, makmum sedang duduk baca tahiyat, tiba-tiba rasa imam turun balik, maka makmum yang duduk baca tahiyat tadi yang mestilah menyalahi dengan imam. Jangan bersama-sama dengan imam. Asalnya sabda Nabi SAW, ju'ilal imamu liyutamma bih, dijadikan imam, dilantik imam, disyariatkan ada imam dalam sembahyang supaya diikut akan perbuatannya. Maksud hadis ini iaitu perbuatan-perbuatan yang tidak salah. Kalau salah, tidak boleh ikut dah. Mana salah? Imam yang telah berdiri betul duduk balik, ini satu kesalahan. Dalilnya Nabi SAW walau ditegur tidak duduk semula, maka imam yang duduk semula telah melakukan kesalahan, maka kita tidak lagi boleh mengikut imam pada waktu ini. Siapa jua kita boleh ikut jikalau muafakat perbuatan dan perkataannya dengan Allah dan Rasul. Tetapi dia ada tetapi, jikalau bersalahan, maka terhentilah ikutan kita. Walau anak kita, ibu bapa kita, imam kita, siapa jua.
Yang mutlak, yang veto adalah Allah dan Rasul. Tidak ada tapi. Ati Allah wa atiur Rasul. Taat kamu akan Allah dan Rasul. Tidak ada tapi, tidak ada kecuali. Semuanya tepat belaka. Lain daripada Allah dan Rasul. Ulama, tok guru, kiai, mufti, ustaz, muballigh, muallim, para pendidik, kalau bercanggah dengan Quran dan hadis, maka terhentilah ikutan kita. Dia salah dah. Dalil imam ni salah. Dia pergi duduk semula, salah dah lah. Padahal imam tu pandai pada kita. Kita jauh nak baca Fatihah dengan tu imam, sedap tu imam. Kita siratal labi. Faham? Walaupun begitu tu imam sedap bacaan, tetapi perbuatan duduk semula adalah salah dengan Quran dan hadis, maka tak boleh kita ikut. Dia gitu. Dan jikalau berdiri makmum serta imam, kemudian kembali imam duduk nescaya tiada harus menurutnya. Kembali duduk kerana boleh ada kali yang tersalah ia dengan dia, imam dengan dia dengan duduk, maka tiada mufakatnya imam pada salah. Jadi kalau imam tu kadang-kadang dia duduk semula, dia ada dua keadaan. Imam yang telah berdiri betul, duduk semula, tak lari daripada dua kelakuan. Sama ada imam lupa atau imam telah batal. Kalau lupa, tersalah, tidak batal. Orang yang tidak batal tapi tersalah, tak boleh juga kita ikut. Dalil imam yang naik 5 rakaat dengan tersalah, tak batal. Maka makmum haram naik walaupun tersalah. Walaupun imam naik tak batal sembahyang imam. Walaupun imam naik tak berdosa tambah rukun kerana tersalah naik rakaat kelima. Tetap juga haram atas makmum ikut imam naik rakaat kelima. Faham? Keadaan yang kedua tu, atau kerana sengaja duduk, dia tahu dah duduk tak boleh, duduk juga, maka sembahyangnya batal kerana mufarakah ia dengannya, atau dinanti akan imam kerana tanggungkan atas bahasanya kembalinya imam terlupa. Jadi boleh kita nak mufarakah, boleh kita nak nanti imam di dalam apa benda ni, di dalam berdiri. Kita berdiri, imam berdiri, tinggal tayat awal kita berdiri ramai-ramai ikut imam, menjadi kewajipan. Bila kita berdiri ramai-ramai, imam duduk semula baca tahiyat, maka duduk semula ni dua kelakuan. Kalau tak sengaja, tak batal imam. Kita mesti mukhalafah, tak payah ikut, tunggu dalam diri. Ataupun kita niat mufarakah. Dua-dua ni boleh pilih belaka. Kata setengah ulama, kalau kita tunggu dalam qiyam lebih afdal kerana masih mengharapkan fadilat jemaah. Mudah Dan kata K tiada dinanti. Ada pendapat ulama kata tak dinanti dalam qiyam. Orang salah dah ni. Maka jikalau kembali duduk serta dengan mengetahuikan haram, nescaya batal sembahyang. Dan jikalau lupa atau jahil, tiada batal sembahyangnya imam. Biasanya tak berlakulah imam jahil dalam bab sembahyang. Sebab di antara syarat-syarat menjadi imam, mestilah mengetahui syarat-syarat sah menjadi imam, syarat sah berjemaah, syarat sah sembahyang. Itu yang penting. Walaupun imam tak pandai akad nikah, tak pandai bab faraid, tak pandai bab muamalat jual beli dan sebagainya, tidak menjadi syarat waktu. Syarat imam mestilah faqih, mesti pandai dalam bab sembahyang. Bab sembahyang yang pentingnya dalam berjemaah, syarat sah berjemaah, syarat sah menjadi imam, syarat sah sembahyang. Dan rukun-rukun sembahyang. Ini yang patut diberi penekanan di dalam perlantikan imam. Kalau imam bidang terjun tak apa, sebut bidang terjun. Bidang terjun ni tak ada masalah lah, bukan dilantik. Itu darurah. Kerana banyak berlaku tak ada apa benda ni, tak ada tu imam. Makmum ada, mu suruh aku suruh mu. Takkan nak tengok duduk gitu. Dah isu. Dia kena ambil bidang terjun. Orang Melayu pepatah lama kata. Bukan bidang bertauliah lah. Dah nawak gua ni tak ada dah. Dalam hutang ikut sel dah siapa-siapa untuk bidang tu. Maknanya dah kerana keadaan darurah, siapa-siapalah tolong jadi imam, dah kerana masa telah lewat. Dia panggil bidang terjun tu. Hak tu tak apalah, kurang sedikit. Takkan nak cari hak lengkap. Hak kata ni hak rawatib, hak bertauliah yang dilantik atau yang ingin menjadi imam. Dah driver apa benda penumpang dalam bah panas dah driver dah naik-naik. Mana tak? Marah makmum. Driver penting tak? Driver, tapi driver kena komplain.
bawa laju, dia kata laju pelahang, dia tegur di penumpang. Tak, pelahang sangat gebar. Gebar tak potong, suruh potong lah gebar. Tak, orang naik bahaya jauh gebar kan. Tak, gebar kata muat bawa. Aku ada lesen. Tak ada. Memang dia lagu tu. Tak. Baik. Jadi ada benda yang kalau imam buat tak boleh ikut. Ada benda juga. Ada pendapat yang salah mengatakan kalau imam salah pun kita wajib ikut, kerana imam itu mesti menjadi ikutan kita. Tak boleh, tak betul lagu tu. Tak boleh. Dia imam ni, dia ikut hukum syarak. Sebab tu kita ikut dia. Kalau dia tak ikut hukum syarak, kita tak boleh ikut imam. Contohnya imam semayang, lepas pada takbiratul ihram baca tayat akhir dulu. Siapa kata boleh ikut? Tak boleh ikut lah. Pasal syarak tak suruh lagu tu. Jadi mesti ikut syarak, iaitu membaca Fatihah. Lepas tu baru boleh rokok. Hak mana hak dia tak ikut syarak, tak boleh ikut lagu tu. Baik, masalah sujud sahwi dan hadis takbirnya. Kata Abu Isa, kemudian daripada tertinggal Nabi akan tahiyat pertama, lalu menghabis ia akan semayang. Falamma atamma salatahu sajada sajdatain. Maka tatkala menyempurna ia Nabi akan semayangnya, sujudlah ia Nabi akan 2 sujud. Yukabbiru fi kulli sajdatin wa huwa jalis qabla an yusallim. Mengucap takbir Nabi dengan katanya Allahu akbar pada tiap-tiap turun sujud, padahal ia duduk bagi membaca tahiyat akhir dulu daripada salam. Jadi ada takbir dalam sujud sahwi. Sebelum dari salam, Nabi yang telah tinggal tahiyat awal tadi telah melakukan sunat sujud sahwi. Nabi mulakan dengan takbir, sunat. Imam sunat kuat sebagaimana takbir intiqalah. Makmum sunat perlahan. Jadi imam kuatlah. Nah, umpama dah kalau orang puang tak tahu, duduk tahiyat akhir dah, tu imam sujud sahwi, dah makmum puang nak buat gini. Makmum hak duduk luar, hak duduk tanah pendehan. Tak buat benda, tunggu salam lah. Assalamualaikum tak bunyi lagi. Padahal imam sujud. Jadi imam kena kuat sikit biar dengar kepada makmum. Sepatutnya makmum menunggu-nunggu salam. Tiba-tiba imam berkata Allahu akbar, makna sujud sahwi lah tu. Makna sujud sahwi lah tu. Dan segala makmum yang menurutnya melihatkan perbuatan Nabi naikkan lalu sujud 2 sujud sahwi sepertinya sebagai kata Abdullah wasajadahuman nasu ma'hu makana ma nasiya minal julus. Dan sujud akan keduanya sujud oleh orang-orang sertanya Nabi SAW akan jadi ganti tempat barang yang lupa daripada duduk membaca tahiyat awal tadi. Jadi bila para makmum melihat Nabi sujud sahwi 2 kali dengan takbir sebelum daripada salam, makmum semua pun sujud sahwi. Jadi jelas sekali lagi makmum mesti ikut imam sujud sahwi jikalau sujud sahwi itu diperintah oleh syarak. Ingat, mana-mana makmum yang tidak sujud sahwi bersama-sama dengan imam dengan alasan imam yang salah makmum tidak salah, maka batal sembahyang makmum. Ingat tetapi dengan syarat sujud sahwi itu disuruh oleh syarak. Kalau sujud sahwi imam itu tidak disuruh oleh syarak, maka tidak boleh makmum sujud sahwi kerana imam berbuat perkara yang tidak disuruh. Kalau imam tinggal tahiyat awal kemudian sujud sahwi, maka sujud sahwi imam adalah perkara yang disuruh. Tetapi kalau imam tertinggal baca surah dan mengerjakan sujud sahwi, imam telah melakukan sujud yang tidak disuruh. Kerana tertinggal surah, tidak sunat sujud sahwi. Faham baik? Tapi kalau kita tidak faham kenapakah imam sujud sahwi, maka kita sujud bersama imam. Melainkan kita jelas imam melakukan sujud sahwi tanpa disuruh oleh syarak, baru kita haram mengikut imam melakukan sujud sahwi. Faham tak? Pada bab ini ada riwayat daripada Abdul Rahman bin Auf dan bermula hadis Abdullah bin Buhainah itu hasan lagi sahih dan telah dikeluarkan akan dia oleh Bukhari dan Muslim di dalam sahih keduanya. Wallahu a'lam. Tengok soalan sikit.
Ketika orang sedang nazak akan mati, tiba masanya semasa ia masih hidup, biasanya membaca salawat Nabi SAW tiap-tiap hari Jumaat 1000 kali, iaitu Allahumma salli ala Muhammadin Nabiyil Ummi. Dapatkah kebebasan daripada api neraka? Ditanya lagu tu. Dia kata orang yang nazak, orang yang dekat nak mati, sakaratul maut, pada masa sihatnya, pada masa segarnya, dia sentiasa berselawat pada tiap-tiap hari Jumaat 1000 kali. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin Nabil Ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, umpamanya 1000 kali dia baca. Dapat tak kebebasan daripada api neraka? Di dalam hadis-hadis ada banyak menjanjikan amalan-amalan yang dapat memerdekakan kita daripada api neraka. Di antaranya amalan-amalan tersebut adalah membanyakkan salawat Nabi SAW. Jadi kalau kita orang yang beriman, maka tidak perlu muskil lagi bahawasanya tiap-tiap orang yang beriman pasti mendapat ganjaran apa yang dijanjikan kepadanya kemudian daripada mati. Kalau di dalam hadis mengatakan pelepasan daripada api neraka, insya-Allah dia akan dapat kelepasan daripada api neraka. Yang mustahak bukanlah jenis amalan-amalan yang lagu mana, tetapi akidah kita biar sahih sungguh. Betul-betul kita beriman kepada Allah, kepada Rasul, kepada kitab, kepada malaikat, kepada hari kemudian, kepada qada dan qadar sepanjang kehidupan kita. Kalau elok iman kita, maka amalan yang sedikit pun sudah cukup bagi kita. Sembahyang 5 waktu sudah cukup melepaskan daripada api neraka. Melainkan dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala yang tidak mahu memberi keampunan kepada kesalahan-kesalahan kita. Itu masalah lain. Jadi beramallah apa jua amalan yang sahih, yang maksud daripada Nabi SAW, daripada sahabat-sahabat yang sahih riwayatnya, maka itulah yang akan terjadi kepada kita di hari akhirat nanti. Kalau sebut balasan syurga, syurgalah. Kalau balasan bebas api neraka lah. Kalau balasan dibina rumah di dalam syurga, dapat rumah dalam syurga. Ikutlah keadaan masing-masing. Walaupun ketika dia uzur, tak dapat dah nak selawat. Sahih iman, kemudian buatlah berdasarkan ilmu. Yang ketiga, dengan keadaan ikhlas. Maka 3 perkara ni ada, insya-Allah: iman, ilmu dan keikhlasan. Yang kedua, zaman Nabi Musa AS mati seorang fasik mendapat keampunan Allah. Tidak ada seorang pun mau mandi kafan, sembahyang dan menguburnya. Maka Allah perintah Nabi Musa AS mandi kafan, sembahyang dan menguburnya. Bagaimana ia mendapat ampunan Allah? Keampunan Allah Subhanahu Wa Taala tidak boleh kita persoalkan. Nampak? Kerana pintu rahmat, pintu keampunan Allah Ta'ala ini seluas langit dan bumi. Maka banyak mana dosa pun Allah Ta'ala boleh mengampunkan selain daripada syirik. Firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak mengampunkan dosa jika disekutu, disyirikkan akan dia. Tetapi Allah boleh mengampunkan dosa yang lain daripada itu bagi orang-orang yang Allah Ta'ala kehendaki. Jadi lain daripada dosa syirik. Dalam cerita ini, orang ini ahli fasik, minum arak, berjudi dan berzina. Tetapi dia bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan sungguh-sungguh, maka Allah Ta'ala mengampunkan dosa dia. Seperti dia baru beranak, kemudian dia meninggal dunia. Sesuai dengan hadis yang lain, at-taibu aniz zambi kama la zambalahu. Orang yang bertaubat sungguh-sungguh daripada segala dosanya, maka jadilah seperti tidak ada dosa sedikit pun. Ini yang terjadi kepada wali fasik cerita ni. Dia bukan wali, dia orang fasik, tetapi dekat nak keluar roh, dekat nak habis umur, menjadi wali. Walaupun tidak sempat sembahyang. Ada wali tak dang semayang. Ada ni cerita. Wali tak dang semayang, tak dang dengar, tak dang pergi surau. Ni wali. Ni cerita ni.
Siang dan malam kerja dia kerja berhibur. Siang tidur, petang joget, malam karaoke, minum arak, berjudi. Maka masyarakat pun menganggap dia seorang fasik. Tak salah dah masyarakat. Manusia tak salah. Kerana Nabi berpesan kepada kita supaya menjauhi orang-orang yang buruk laku. Ini juga perintah Nabi. Maka manusia menjauhkan diri daripada ni, wali ni. Tapi masa ni belum wali. Kemudian dia bertaubat, dia menyesal dengan segala dosanya. Bila dia taubat, maka jadilah wali. Wali ke mana pula? Dia begini, tiap-tiap orang yang dapat kasih sayang Allah, namanya wali. Wali ni orang yang Tuhan kasih. Faham? Bukan makna wali jalan atas air. Hak tu Spiderman. Bukan wali. Kita asal wali jalan atas air, tak mesti lagu tu. Kadang-kadang boleh seberang laut dalam masa sekejap. Ada juga karamah lagu, tapi tak mesti lagu tu. Bermacam-macam kehormatan Tuhan beri. Tak. Maka bila dia taubat sungguh-sungguh, dia menjadi wali Allah. Maknanya orang yang dikasihi oleh Allah, batu meninggal dunia dalam keadaan tidak ada dosa sedikit pun. Tapi masyarakat tak mau cara ke dia, pasal tak nampak pak dia taubat. Tak salah siapa-siapa. Tak salah siapa-siapa. Masyarakat dia tak nampak perkara yang batin. Manusia tak terima wahyu. Nabi Musa tahu dengan wahyu. Jadi tak ada salah siapa-siapa. Masyarakat pula dia kerana perangai jahat dan kata taubat, orang tak tahu. Akhir umur dia seorang diri dalam rumah dia, orang tak cara ke dia pasal jahat sangat. Dan yang Nabi Musa tahu, wahyu daripada Jibril AS memberitahu mun tolong sempurnakan jenazah seorang wali Allah, kekasih Allah yang baru bertaubat daripada segala dosa, dan taubatnya telah diterima. Nabi Musa sebenarnya selenggarakan jenazah dia. Nampak? Itu maksud. Faham tu? Faham tak? Faham tak apa? Bila laungan azan, ramai orang tidak pedulikan laungan azan. Orang yang masih berbuat atau bercakap-cakap di surau atau masjid-masjid dan tidak hormati makruh atau tidak. Tak peduli itu lagu mana? Tak peduli itu lagu mana? Dia laungan azan ni sunat jawab. Tak jawab tak haram. Kata setengah ulama khilaful aula, kata setengah ulama makruh kalau tidak jawab. Tapi kalau maksud tidak pedulikan ini, mana tidaklah pedulikan solat berjamaah walaupun telah diazankan, baru perbuatan itu dicela. Mungkin lagu tu kot, tak peduli. Duk sembang situ orang bang dah pun duk sembang situ, tak ambil semayang, tak ambil apa. Ni dicela lah. Bagaimana tukang azan dan iqamah orang yang fasik atau zalim, bolehkah menjawab seruannya? Boleh, tak ada masalah. Syarat dia orang Islam. Kerana tidak disyaratkan sah azan mesti orang itu bukan orang fasik. Yang disyaratkan tidak fasik beberapa masalah, seperti menjadi wali nikah, menjadi saksi nikah. Tak? Tidak menjadi syarat tu. Kalau tidak tak sah. Tapi kalau imam dan bilal tak syarat. Tidak ada syarat sah menjadi imam, tidak fasik, ada. Sah juga imam fasik. Cuma di antara adab-adab imam yang afdal menjadi imam, tidaklah seorang yang fasik. Di antara adab-adab yang baik untuk menjadi muazzin, tidaklah seorang fasik. Tapi bukan syarat sah azan. Bila tidak menjadi syarat sah, maka azan orang fasik ataupun melakukan kezaliman, dia orang Islam, maka sunat kita jawab azan dia, bukan wajib. Selesai masalah. Yang kelima, dia kata orang mengajar ilmu agama, orang mengalirkan sungai, yang mengalir sumur, yang menanam buah-buahan, yang membangun masjid, yang mewariskan Quran, anak soleh yang selalu baca istighfar untuknya, yang bergiat berjuang di jalan Allah, yang mengajar ilmu, yang bersedekah di mana-mana. Ni hadis belakang ni. Yang meninggalkan anak soleh, sedekah. Kemudian hadis yang lain pula, sedekah yang berterusan, ilmu yang diajarkan, anak soleh yang berdoakan. Dapatkah pahala seorang hamba dalam kubur? Yang mana molek kita beramal? Hak mana-manalah yang mudah bagi kita. Kalau kata sedekah nak banding dengan ngajar ilmu agama, besarlah ngajar ilmu agama dengan sedekah. Kerana benda yang jarang orang boleh buat, besar fadilat ni.
Sedekah ramai orang boleh sedekah. Ngajar tak ramai orang boleh ngajar. Tak. Tetapi dah kalau kita dah nak ngajar pun ni, ada amalan kita pula dengan bersedekah, dengan membaca Quran. Tak, ada orang yang malas membaca Quran, tetapi dia tinggal telaga. Dia gali telaga supaya orang dapat minum. Ambil wuduk dari telaga ni. Balasannya semacam orang mengaji Quran. Jadi tidaklah ada dalam hadis menetapkan mana yang mengatasi yang mana-mana. Buatlah apa yang kita mampu. Iza amartukum bi syai', maka fa'tuhu mastata'tum. Apabila aku suruhkan kamu, aku galakkan kamu dengan perkara-perkara, kebajikan-kebajikan, amalan-amalan banyak sangat, mendengar daripada aku, kerjakanlah yang mana yang kamu mampu, yang mana yang kita mampu. Kalau kita rasa nak molek sangat, kita buat semua. Kalau nak molek sekali, buat semua. Tetapi tak mungkin kita dapat buat semua. Iza amartukum bisyai', apabila aku perintahkan kamu melakukan sesuatu, maka fa'tuhu, maka kamu kerjakanlah perkara itu mastata'tum, sekuasa kamu. Ada orang yang jenis sembahyang malam, kelebihan dia malah puasa sunat. Ada orang rajin puasa sunat, malah berdengar. Dia banyak. Masing-masing lah. Dan Allah Ta'ala tidak akan mensia-siakan amalan kita. Dia baca kitab lagi 20 minit. Berapa start lagi? 7.50 start ni. Saya ingin penjelasan lanjut berkenaan apakah hukumnya orang tidak sempat mengucap 2 kalimah syahadah apabila berlaku kemalangan maut jalan raya. Berapa minit ni? Baru 40. Baik, soalan dia kata orang ni mati belangga tak ada mengucap. Lagu mana jadi? Mungkin berlaku kemuskilan yang ni masuk surga ke tak ni tak ada mengucap. Jadi beginilah, dalam masalah mati tak ada mengucap gini, nak faham? Tidak ada suatu hadis ataupun ayat pun yang menyebut barang siapa yang mati tidak sempat mengucap kalimah syahadah kerana terkejut mati, masuk neraka. Tak ada sebut. Yang ada sebut man kana akhiru kalamihi fid dunya la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang akhir sekali dia boleh sebut di dalam dunia la ilaha illallah, ada peluang masuk syurga. Bukan masuk tanpa hisab. Itu ada. Jadi barang siapa yang bila dekat nak mati dia sebut la ilaha illallah atau asyhadu an la ilaha illallah, orang ini garanti masuk syurga, sama ada cepat maupun lambat. Cepat dengan tidak masuk neraka, lambat masuk neraka dulu walaupun mati mengucap. Tetapi tidak mesti orang yang tak ada mengucap dia mati sesat tau. Tak mesti. Mati dalam keadaan perang. Macam pula pejuang-pejuang mujahidin kena bom, kena letup. Macam almarhum Syekh Ahmad Yasin. Pejuang besar, pemimpin Intifadah Palestin. Sebagai pemimpin besar parti Hamas. Yang buta Syekh Yasin mati dalam keadaan atas kursi roda, ditembak bukan dengan senapan, peluru berpandu, hancur mayat. Dalam sekelip mata. Memanglah tak ada mengucap la ilaha illallah macam dalam drama. Dalam drama mengucap belaka. Dia dah waktu pasal tu drama. Tapi tak boleh kata. Tengok dia mati tak ada mengucap, tetapi dia menjadi arwahnya di kalangan para syuhada kerana mati syahid, mati yang paling mulia. Jadi tak ada masalah mati belangga ngejut tak ada mengucap. Bukan mesti dia mati tidak baik. Mati yang tidak baik ni begini, hak sahihnya, kalau orang suruh mengucap tak boleh mengucap. Aku tak boleh mengucap, tak sahajalah aku. Tu tak boleh kata ya. Tapi ucapan keimanan yang paling penting adalah ingat kepada Allah pada 24 jam. Sebab itulah dalam naik kereta, dalam berjalan kaki,
sentiasa ingat kepada Allah, maka insya-Allah menjadi hamba Allah yang diredai walaupun tak ada mengucap. Hati lebih penting. Apa hukumnya bila kita makan makanan orang barat seperti KFC, Pizza Hut dan sebagainya? Adakah ianya bercanggah? Tidak bercanggah makan makanan orang barat. Kalau peseng tu peseng barat, syaratnya disediakanlah dengan mengikut hukum syarak. Tak kira makanan tu peseng barat, syaratnya satu, menepati hukum syarak. Umpamanya makan burger. Burger ni bukan makanan sunnah. Bukan makanan orang Melayu. Makanan orang barat. Josh Buh makan burger. Dah kalau kita makan lagu mana? Boleh. Tapi burger tu dibuat dengan daging yang disembelih, yang halal sembelihan, menepati hukum syarak. Tidak ada benda haram di dalamnya, maka sahlah, halal lah kita makan walau nama barat. Tetapi kalau maknanya nama tu nama Arab, seperti bubur syura, ada najis, tak boleh makan kau. Jadi hak kata haram makan tu kok pihak hukum syarak, sembelihan tidak menepati syarak, itu tak boleh makan tu. Bukan kerana namanya barat. Bukan kerana namanya barat. Boleh makan. Macam apa hot dog anjing panas. Nampak? Tapi orang Islam yang buat dengan daging yang halal, boleh makan. Tapi kalau orang putih yang buat dengan daging babi, dengan lembu yang tidak disembelih atau pakai cocok, tak boleh. Walaupun dipanggil, tak panggil hot dog, panggil hot chicken, tak boleh makan juga pasal tidak disembelih. Jadi bukan nama yang menentukan hukum. Kaedah penyediaan itu, nampak, yang perlu kita teliti. Bolehkah jelaskan sedikit berkenaan tanda-tanda 10 hari sebelum berlakunya kematian seorang yang bernama manusia? Tak ada tanda. Nampak? Ada disebut oleh sebahagian kitab-kitab, tapi ini bukan hadis-hadis yang sahih. 10 tanda orang nak mati, gini. Kalau bercakap gini. Tidak sebut dalam hadis-hadis yang sahih. Cuma daripada pengalaman manusia, maka ulama-ulama tutup guru dibuat kesimpulan lebih kurang begitulah beberapa perkara yang berlaku. Seperti seorang yang berkata, aku nak pergi jauh ni, aku nak balik jauh. Nak balik di mana? Ada lah. Tapi kita dah nak kata tak? Mungkin dia nak balik Duyung. Faham tak? Tapi bila mati, aku kata dah. Buah tu kan. Tak dah dengar itu. Lain dah. Tapi kalau tak mati, tak kata hak lain tu. Sekala dia bayar makan, dia bayar suku. Hari tu dia bayar kita makan. Tak ada hayat bayar kita makan. Hari tu dia belanja sekali. Tiba-tiba mati. Maka kita akan kata, kita akan buat spekulasi. Kata dah, masa pelik dah. Tak rajin belanja aku hari tu. Ni belanja aku udang kontainer. Tak ambil lagi cerita udang. Jadi spekulasi lalu. Acu dah mati, kita cerita bab dia belanja. Tak cerita lah. Kita pun pandai kau main cerita. Dia lagi tu. Jadi tidak adalah bukti-bukti yang tepat. Kerana yang tepat itu dia mesti nas, iaitu Quran, hadis, ijma' dan qiyas. Tapi tanda-tanda mati ada. Tanda mati ada. Tanda mati. Kaki kolek, belakang dia tak lekuk, hidung jatuh. Dalam beberapa hadis ada menyebut berpeluh pada tepi. Ni hadis ada sebut, tapi bukan 10 perkara lah. Kalau tak silap tak sampai 10 perkara berpeluh. Soalan terakhir nak baca semua tak dia banyak lagi ni. 1, 2, 3, 4, 5 lagi tak baca. 5 lagi tak baca. Yang ni baca dah. Pak baki tu semulalah. Apakah tujuan binaan di atas kubur dibuka atap rabung? Dia tanya. Dia tengok atas kubur ni orang buat binaan, lepas tu dia buka rabung atas.
Tujuannya supaya masuk air hujan. Gitulah. Ke cahaya matahari tak boleh sabar. Nak masuk air hujan. Biasanya dia buat atap atas kubur. Dia buat bangunan benda ni basah, dia buat atap. Atap tu dia tebuk. Nampak? Dia tebuk supaya masuk air hujan. Dah kitab mana? Bukan kitab dia tengok orang buat. Kitab dia tengok orang. Oh, tebuk tengah. Dia tebuk atas. Ada orang yang mula-mula reka tebuk tepi. Habis tebuk tepi. Kita ni jadi copyright control. Tiru je. Nah, tujuan apa? Silap faham. Jadi kalau kita buat basah atas kubur, dua sebab saja boleh. Kalau tidak, bid'ah. Sebab yang pertama, supaya mudah orang ziarah berteduh daripada hujan panas. Sebab yang kedua, nak mengaji Quran. Nampak? Kerana benda ini dibenarkan oleh syarak. Kalau ikut adat, jadi haram buat binaan atas kubur. Tak berlaku sekarang adat. Bukan tujuan nak mengaji. Tak ada orang ngaji. Saja buat rumah atas kubur. Kalau saja buat rumah, bukan nak teduh daripada panas orang yang hidup, maka jadi bid'ah. Kekal atas larangan yang asal. Buat asal larang. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyubna 'ala al-qabri. Telah melarang oleh Nabi sallallahu bahawa dibina, dibuat binaan di atas kubur. Dia kata boleh ni, ulama-ulama beristihad. Jikalau tujuannya bukan untuk mayat, untuk teduh. Memang dia disuka ziarah kubur ayah dia pagi petang umpamanya. Panas keadaan ni, maka dia boleh untuk teduhan dia. Tapi jangan kita intikad untuk teduhan mayat. Kalau kita pegang untuk mayat teduh, maka salah pegangan. Maka tidak perlu tebuk tengah. Hak tebuk dah biarlah. Hak akan datang kalau kita nak buat teduh, untuk baca Quran, jangan tebuk tengah. Sebab nyanyi ingat kita pergi ngaji hak masa tebuk tengah. Kali hujan hak berjeruk Quran. Dah tebuk tengah. Rotan belakang basuh kita. Berlubang letas. Sepatutnya jangan buat lubang. Untuk orang hidup saja dah. Jangan buat. Untuk masuk air lagu mana pun tidak akan menyejukkan mayat. Nampak? Sebab tu ulama' kata bid'ah hukumnya orang yang ziarah kubur bawa air dan siram atas kubur untuk menyejukkan mayat. Dan yang kata boleh ni ada dua keadaan. Keadaan yang pertama baru tanam. Bila baru tanam tanah tu kita nak suruh kemas, kita jiru air di atas. Nampak? Ini amalan sunnah. Yang kedua, kerana kita menanam pokok-pokok yang kecil di atas kubur ibu bapa kita atau seumpama, dan kita nak pokok ini hidup dan bertasbih. Kerana jumhur ulama' berkata tasbih daripada pokok-pokok ini dapat tumpang rahmatnya kepada si mati, maka kita tujuan nak menjirus pokok ini biar segar. Sebab dalam hadis yang sahih Nabi kata diringankan akan penduduk kubur ini selama mana basah kedua pelepah tamak ini. Maka ulama' beristihad, maka selagi hidup pokok yang kecil ini kita siram, maka dia bertasbih. Tiap-tiap tumbuhan tasbih kepada Allah Subhanallah dengan bahasa tumbuhan, dapat rahmat kepada mayat. Kita bawa air bukan nak jiru ayah kita, nak jiru pokok tu. Dan yang menyejukkan mayat, doa daripada orang yang hidup, istighfar daripada anak isteri, baca Quran. Ini dengan ittifaq ulama'. Nampak? Hak tu. Habis. Apa hukum semayang seorang yang terbuka butang baju Melayu dan sebagainya hingga nampak pusat? Butang baju Melayu. Baju Melayu dia tak sampai bawah. Dia datang ni saja. Tak tahu lah, takut pesing baju Melayu bawah ni, pesing baju Melayu tai andak dia panggil. Tahu tai andak. Baju Melayu Mawi, dia tahu lah. Dia minat. Faham? Baju Melayu Mawi. Terbelah terus ni. Tapi bukan soalan kot tu. Soalan dia, baju dia ni tak kacing sini. Baju sekat ni saja tapi tak kacing. Bila tengok gini nampak pusat. Kata ulama' fiqh batal sembahyang tak sah. Sebab tu kena kacing. Kalau dalam baju kita ini nampak pusat. Kalau dalam pada baju kita lelaki ni kain ni sama yaris dengan pusat atau atas pada pusat, maka tak apa lah, walaupun tak kaki baju. Tapi kalau tengok gini nampak aurat,
Aurat ni pusat ke bawah dah. Tak, ma baina surrati wa rukbah, barang antara pusat dan lutut. Dia tengok gini nampak, maka hukumnya batal semayang. Dalil Nabi SAW suruh sahabat kacing butang baju sahabat yang semayang sehelai pakaian saja. Di seorang sahabat di semayang selai pakaian, maka selai pakaian dalam ada benda. Dalam tak ada benda kena kacing pun tekuk. Nabi kata kacinglah walaupun dengan kayu yang berduri. Walaupun tak ada butang, ambil duri kayu cocok. Sebab kata setengah ulama, walaupun Nabi tak sebut, takut nampak aurat. Daripada ni terbit masalah. Sebab aurat yang wajib ditutup adalah pada pihak atas dan pihak sekeliling. Atas ni tengok kok ni nampak. Tetapi biarlah, maknanya benda tu pada ghalib tengok boleh nampak. Tapi kalau ghalib tengok tak nampak, senggah baju gitu baru nampak. Dimaaf tu. Maknanya dia sampai dada ni dak kacing. Ghalib nampak lah. Tapi kalau tekak dah kata senggah nampak juga. Tak. Tu paksa dia tak jadi apa lagu tu. Kau bawah dimaaf. Umpamanya dia pakai kain dah tapi jak akal luar dalam. Faham tak? Dia gitar ke bawah. Nampak tu imam. Faham? Siapa suruh hitam? Hukumnya tak baca tu. Kau bawah ditutup dengan latar. Mai ku hitam. Perjuangan Islam melalui pilihan raya tidak sunnah. Islam ditegakkan dengan pedang. Adakah betul perkataan itu? Nak perang saja. Pilihan raya, digunakan pilihan raya saluran demokrasi anda. Kita tak anda kat bab ini fatwa daripada ulama-ulama yang besar-besar. Jadi kita nukil perkataan-perkataan ulama-ulama demo-demo ni. Dr. Yusuf Qardawi dan seumpamanya. Syekh Muhammad Al-Ghazali. Ini imam-imam besar. Apa benda ni? Syekh almarhum Syekh Ali Jadul Haq bekas Syekhul Azhar yang lalu mengatakan demokrasi. The moral deceit. The moral deceit can be found in the pornography prevalent on television, magazines, newspapers of our time. Pornography which is called artistic expression. Adultery and fornication called consenting adults. Homosexuality called alternative lifestyles. Sex education, this is supposed to prevent sexually transmitted diseases and unwanted pregnancies, but since its introduction, sexual transmitted diseases have increased and unwanted pregnancies have also increased. Co-education presented as being superior. Preparation for the real world. Modern educationalists recognize that separate education is superior, but it is still promoted throughout the world as being superior. Co-education. We find also amongst Muslims where they have suffered under moral deceit, where we have them defending, protecting those engaged in what is called honor killings, pharaonic circumcision of women, etc. Practices attributed to Muslims as a result of religious deceit. Bismillahirrahmanirrahim. Apa kata Rasul an ta'budallaha ka'annaka tarah? Kamu beribadah kepada Allah seakan-akan kamu melihat Allah. Fa in lam takun tara fa innahu yara. Jika kamu tidak melakukannya, tidak mampu untuk melakukan itu,
maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala melihat kamu. Bahwa Islam terbagi menjadi 3 derajat. Yang pertama Islam, yang kedua iman, yang ketiga yaitu ihsan. Imam Ahmad bin Hanbal ketika ditanya siapa muslim, kata Imam Ahmad yaitu orang-orang yang masih berbuat dosa besar. Dialah muslim. Berarti mukmin adalah mereka yang melaksanakan perintah dan menjauhi larangan. Itulah mukmin. Adapun muhsin, mereka yang bukan hanya sebatas melaksanakan perintah, bukan hanya sebatas menjauhi larangan, akan tetapi mereka menambahkan amalan-amalan sunnah yang lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La khawla wa la quwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak dan saudara sekalian, para asatid, para ulama dan para hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tadi fakta-fakta yang sudah disampaikan terkait dengan sistem jaminan sosial, kemudian badan penyelenggara jaminan sosial, termasuk juga produknya terkait dengan jaminan kesehatan nasional. Jadi di dalam slide yang sudah saya siapkan itu ada beberapa yang sudah dijelaskan tadi, saya tidak akan membahas itu, jadi saya langsung masuk pada pembahasan tentang hukum. Pada kalau di yang di copy ya, makalah atau slide itu adalah halaman 2 ya. Jadi langsung saja kita membahas tentang hukum SJSN dan BPJS. Nah, jadi secara umum tadi sudah kita dengarkan dengan baik bagaimana fakta-fakta sistem jaminan sosial, termasuk bagaimana pengumpulannya, bagaimana kedoliman yang dilakukan oleh pemerintah. Jadi kesimpulan secara umumnya kita bisa mengatakan bahwa sistem ini adalah bukan sistem Islam, sistem ini adalah sistem kufur, sistem ini adalah sistem yang haram diambil, ya, haram diterapkan dan haram dipropagandakan ya di tengah-tengah masyarakat. Ya. Tidak ada kata lain. Ya. Nah, ini. Kemudian pertanyaannya, mungkin apa dasarnya yang menyebabkan bahwa ini adalah sistem yang haram, yang tidak boleh diambil, tidak boleh dipropagandakan, tidak boleh dipraktekkan. Kalau kita kembali bahwa apa yang sudah diproduk, ya, dihasilkan oleh pemerintah dengan DPR ini, ya, dari aspek bahwa konsep ini tadi sudah diceritakan bagaimana filosofi dasarnya, ya. Ini sebenarnya adalah bukan konsep yang diambil dari sistem jaminan yang ada dalam Islam. Ya, tetapi diambil dari sistem kapitalis di Barat. Apakah itu mengikuti pola Jerman ataukah mengikuti pola yang lain? Ya. Kalau kita boleh katakanlah misalnya ini adalah mengambil teori tengah-tengah ya antara teorinya kapitalis dengan sosialis atau yang tadi disebut dengan konsep welfare state yang dilaksanakan oleh negara-negara di Skandinavia misalnya. Maka sistem ini itu juga merupakan sistem yang merupakan bentuk tambal sulam. Ya. Sistem yang merupakan bentuk tambal sulam karena kegagalan negara. Itu. Jadi kapitalisme ini dia sebenarnya gagal. Kenapa? Karena kapitalisme itu dianggap tidak peduli kepada rakyat. Maka kemudian ketika dulu masih ada lawannya yang berupa sosialis, mereka ingin membendung pengaruh sosialis itu, maka kemudian diambillah jalan tengah. Kompromi antara sosialis dengan kapitalis ini. Apa yang menjadi kelemahan-kelemahan kapitalis itu mereka coba ambil. Yang selama ini kapitalisme itu yang dianggap sebagai individualis, tidak peduli, tidak ngurus rakyat dan sebagainya tadi. Maka kemudian mereka tambal lubang-lubang tadi, mereka tambal kekurangan-kekurangan tadi, kelemahan-kelemahan tadi itu. Nah ini yang kemudian dianut oleh negara-negara menganut sistem welfare state. Ya. Nah, memang resikonya
di negara-negara seperti Jerman, kemudian di beberapa negara di Skandinavia, itu mereka sumber pendapatan untuk memberikan jaminan kesehatan tadi itu adalah dengan menaikkan pajak. Ya, ini. Nah, Bapak dan saya sekalian dimuliakan Allah, ini sekedar perbandingan sebelum saya masuk ke sana. Saya kebetulan bulan Agustus sampai September kemarin, sekitar 26 hari saya di Australia. Ya. Jadi di Australia itu ketika pemerintah itu dipimpin oleh partai buruh seperti sekarang, sebelumnya ya, sekarang bukan, sekarang liberal. Nah, partai buruh ketika dia memimpin, kebijakan dia kesehatan gratis. Saya melihat sendiri bagaimana rakyat di Australia itu sekarang mereka mendapatkan layanan kesehatan di rumah sakit nomor 1 dan gratis sama sekali, tidak dipungut biaya. Ya, bagaimana mereka bisa menyelenggarakan itu tanpa memungut biaya dari rakyatnya? Padahal Australia itu hanya memiliki, kalau kita boleh katakan, pendapatan paling banyak dari tambang itu adalah batu bara. Ya. Indonesia itu kalau kita lihat, seandainya kekayaan alamnya seperti batu baranya, kemudian minyaknya, gasnya, ya, termasuk yang lain-lain itu yang masih banyak sekali, itu kalau seandainya tidak diserahkan kepada swasta, karena 90% lebih dari migas itu dari kuasa asing. Ya, bahkan Hatta Rajasa sendiri mengatakan, ya, ke depan kekayaan alam itu bisa jadi, ya, investasi asing itu 100% mereka bisa menguasai. Nah, jadi kalau seperti itu, pertanyaannya kemudian, dengan apa negara akan menjamin kesejahteraan rakyat, termasuk kesehatan tadi? Jawabannya adalah pajak. Sekarang APBN Indonesia pajak itu sudah lebih dari 78%. Ya, sumber pendapatan APBN melalui pajak. Ya. Belum lagi kalau kemudian kita lihat sisanya, ya, itu dengan hutang-hutangnya juga sudah 2000 sekian triliun. Jadi saudara-saudara sekalian, para hadirin yang dimuliakan oleh Allah, inilah gambaran bagaimana negara ini diurus dengan kekayaan alam yang begitu luar biasa, yang kemudian kekayaan itu diserahkan pada asing. Kemudian untuk membiayai operasionalnya itu rakyatnya dipaksa untuk membayar pajak. Pajaknya kurang dipala lagi tadi itu dengan SJSN atau sistem yang diterapkan dengan menggunakan badan, ya, seperti BPJS tadi itu. Jadi ini adalah bukti bahwa pemerintah atau negara ini jelas-jelas melakukan kedoliman, dan seperti yang saya sampaikan tadi bahwa sistem yang diadopsi ini adalah bukan merupakan sistem Islam, karena ini adalah sistem yang bukan dari Islam, tetapi sistem yang diadopsi dari Barat yang kapitalis. Apakah murni kapitalis, ataukah ini merupakan bentuk tambal sulam antara kapitalis dengan sosialis, tapi yang jelas ini bukan sistem Islam. Karena itu, tadi saya katakan ini adalah merupakan sistem kufur yang tidak boleh diterapkan, tidak boleh dipropagandakan. Ya. Kalau kita ingin tahu apa dasarnya, Al-Quran mengatakan wa may yabtaghi ghairal islam dinan falayuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Surat Al-Imran ayat 85. Siapa saja yang mengambil selain Islam sebagai din yang dimaksud di situ bukan hanya agama yang dipakai untuk ritual, tetapi din yang dimaksud itu adalah sistem kehidupan. Jadi siapa saja yang mengambil selain Islam sebagai sistem kehidupan untuk diterapkan, untuk dijalankan, maka falyuqbala minhu, sekali-kali tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sistem ini tidak boleh dipakai. Ya, belum lagi kita lihat tadi berbagai macam kedoliman yang kita dengarkan tadi, ya. Nah, kemudian yang juga perlu kita pahami, alasan keharaman dari sistem ini yang pertama, ya. Jadi konsep jaminan kesehatan nasional ini, ya, yang tadi sudah saya sampaikan, ini adalah merupakan produk sistem kufur dan bukan merupakan syariat Islam. Ya. Menurut Al-Allamah An-Nabhani, sistem atau hukum kufur itu adalah setiap hukum yang bukan hukum syariat Islam. Ya. Jadi kul hukmin ghaira syar'iyyin huwa hukmu kufrin. Itu makna dari hukum kufur tadi. Dan dasar yang di dalam Al-Quran dengan jelas Allah katakan dalam surat Al-Ma'idah 50,
afa hukmal jahiliyati yabghun wa man ahsanu minallahi hukman liqaumin yuqinun. Jadi apakah hukum jahiliyah yang mereka cari, yang mereka ambil, dan siapakah ya hukumnya yang paling baik ya selain hukum Allah, selain dari Allah bagi orang-orang yang yakin. Nah, ini. Nah, kemudian yang kedua, ya, dengan jaminan kesehatan nasional ala BPJS, ini berarti pemerintah telah mengambil harta rakyat dengan cara paksa, tadi sudah disebutkan, dengan cara memalak, dengan cara yang zalim. Ya. Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an dengan jelas mengatakan, ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Jadi muamalah itu dasarnya harus taradin. Ya. BPJS itu bagian dari muamalah. SJSN itu bagian dari muamalah. Jadi kalau mereka muamalah dipaksa, itu muamalahnya tidak sah. Akad apapun kalau dipaksa itu tidak sah. Karena syarat akad supaya sah itu harus antarodin. Ya, nah ini. Jadi ini jelas bahwa sistem ini adalah merupakan sistem kufur dan bertentangan dengan Islam. Kemudian yang ketiga, konsep jaminan kesehatan nasional ini juga mendolimi masyarakat karena memindahkan kewajiban yang semestinya bukan menjadi kewajiban mereka. Jadi kewajiban negara dipindahkan menjadi kewajiban mereka. Ya, yang seharusnya dipikul oleh negara mereka pikul. Oleh karena itu, kita boleh katakan ya, negara dalam hal ini, poin yang keempat, itu telah melakukan kedoliman 2 kali. Bahkan bisa kita katakan 3 kali. Ya, kedoliman pertama, kewajiban dia itu adalah menjamin rakyat. Ya, dasarnya apa? Hadis Nabi. Rasulullah SAW mengatakan, al-imamu ra'in wa huwa mas'ulun ar-ra'iyati. Pengertian wa huwa mas'ulun ar-ra'iyati itu di dalam bahasa Arab, ya, itu merupakan adadul hasr. Ya, adadul hasr itu kalau dalam bahasa Arab hanya dia, hanya imam, hanya negara yang punya kewajiban untuk mengurus, untuk melayani, dan kewajiban itu tidak boleh diambil alih, tidak boleh dipindahkan. Jadi ini alih-alih dia mengurus saja tidak, malah kemudian kewajiban untuk mengurus dipindahkan kepada orang lain. Itu kedoliman yang pertama. Jadi sudahlah dia itu tidak ngurus rakyatnya, ya. Kemudian justru beban itu dipikulkan kepada rakyat. Rakyat yang seharusnya mendapatkan haknya justru dipaksa untuk membayar kewajiban. Ini dolim yang kedua. Ya. Nah, ini kedoliman yang kedua. Nah, sudah begitu, kalau rakyat yang didolimi tadi nggak bayar, mereka dihukum. Bukan hanya dihukum, didenda. Itu dolim 4 kali. Ya, orang yang tidak punya kewajiban diwajibkan, itu sudah dolim. Kemudian ketika dia tidak menjalankan kewajibannya itu dipaksa, ya kena hukuman, itu dolim yang ketiga. Sudah gitu didenda lagi, dolim yang keempat. Ya, subhanallah. Ini negara cap apa? Ya. Inilah gambaran yang kita bisa lihat, kedoliman yang luar biasa. Ya, kedoliman yang luar biasa. Ya, ini. Nah, jadi kalau mereka yang membuat undang-undang ini masih bisa menepuk dada, ya, itu istilahnya mereka ini sudah melakukan kedoliman, ya, seperti disebutkan dalam Al-Quran itu. Jadi mereka itu mengatakan, ya, seolah-olah mereka itu, ya, sebagai muslihun, ya, padahal mereka ini sebenarnya adalah orang-orang yang merusak sebenarnya, ya. Ini. Nah, kemudian yang kelima, ya, yang kelima. Fakta bahwa sistem ini adalah merupakan sistem yang haram, itu adalah, tadi sudah disebutkan, ini adalah bentuk asuransi sosial. Para asatid yang dimuliakan oleh Allah, hukum asuransi itu bukan dari Islam. Asuransi itu, meskipun konsepnya itu adalah doman, tetapi akad dalam asuransi itu adalah akad yang batil. Ya.
Di mana kebatilan akad asuransi? Pertama, akad asuransi itu adalah akad untuk mendapatkan jaminan. Ya, dengan cara apa? Membayar premi setiap bulan. Tetapi jaminan itu bisa diberikan dan bisa tidak. Ya, karena orang tadi itu belum tentu dia memerlukan. Jadi kesimpulannya apa? Ketika dia melakukan akad itu dilakukan terhadap janji. Ya, janji untuk mendapatkan layanan. Tapi belum tentu dia mendapatkan. Seperti tadi, sudah dibikin begitu, dirinci lagi, tetapi ternyata tidak semuanya dia bisa mendapatkan. Nah, di dalam fikih, yang namanya akad itu harus dilakukan terhadap satu dari dua hal objek akad itu. Yang pertama, akad itu harus dilakukan terhadap ain, benda. Kita jual beli, itu ada barangnya. Ya. Kemudian yang kedua, akad itu dilakukan terhadap jasa. Ya, misalnya akad ijarah, sewa rumah, sewa mobil, sewa tenaga, ya, kontrak buruh, jasa, itu jasa semua. Itu namanya kalau tidak terhadap ain, maka akad itu dilakukan terhadap jasa. Nah, sementara asuransi itu bukan ain, bukan zat, bukan benda, bukan barang, dia juga bukan jasa, tetapi janji. Janji tidak masuk dalam kategori jasa. Oleh karena itu, dari segi fakta akad, ini jelas merupakan akad yang batil. Yang kedua, dari segi fakta, bahwa asuransi itu adalah merupakan doman. Dalam Islam itu doman, tidak ada unsur benefit. Ya, karena akad doman di dalam Islam itu didasarkan pada prinsip ta'awun. Jadi orang itu misalnya begini, kalau dalam fikih itu ada domin, ada penjamin, ada madmun, orang yang dijamin, ya. Kemudian ada sesuatu yang dipakai sebagai jaminan, domannya, ya. Dan ada orang yang memberikan jaminan, mendapatkan, ya, sebagai pihak ketiga tadi. Ada pihak pertama, pihak kedua, pihak ketiga yang mendapatkan. Nah, di antara pihak pertama dan ketiga, termasuk pihak yang kedua tadi, itu mereka hubungannya adalah ta'awun murni. Ya, tidak ada untung rugi. Orang yang memberikan jaminan, dia ketika memberikan jaminan, itu tidak ada harapan nanti uang dia akan kembali. Dia akan mendapatkan keuntungan apa, tidak ada. Itu prinsip doman di dalam Islam. Tetapi dalam asuransi tidak. Orang mau ikut asuransi karena dia ingin mendapatkan keuntungan. Demikian juga perusahaan itu mau menerima asuransi karena dia berharap, ya, keuntungannya lebih besar dibanding dengan resikonya. Nah, ini saja sudah bertentangan dengan fakta doman di dalam fikih. Dari segi fakta itu jelas akad, ya, asuransi tadi, pertama batil karena akad ini tidak sesuai dengan objek yang diakadkan di dalam fikih. Yang kedua, dari segi fakta doman tadi, ini jelas bertentangan dengan fakta doman tadi. Nah, itu kelima aspek yang saya bisa sebutkan, ya, terkait dengan keharaman sistem jaminan sosial ini. Dan masih banyak yang lain yang nanti bisa kita eksplor berikutnya. Yang saya ingin tekankan di sini, bahwa sistem ini sudahlah dolim, ya, sudahlah memeras, ya, dan boleh dikatakan menghilangkan peranan negara dalam apa? Memberikan layanan kesehatan yang seharusnya itu adalah menjadi kewajiban dia. Dan karena itu, sistem ini baik itu dari segi filosofinya, kemudian dari tataran teknisnya, ya, sampai kemudian dampaknya tidak ada satupun kebaikan. Ya, tadi sudah disebutkan bagaimana dampak-dampaknya. Ya, nah oleh karena itu tidak ada kesimpulan lain bahwa ini adalah bukan merupakan sistem Islam, ini adalah sistem kufur, dan kita sebagai Muslim haram hukumnya menerima, mengambil dan menerapkan sistem ini. Ya, dan karena itu tidak ada kata lain kecuali bahwa umat Islam harus memahami ini dan kemudian melakukan penolakan terhadap sistem ini. Ya, jadi tidak ada kata lain. Nah, ini. Jadi inilah gambaran yang saya ingin sampaikan. Nah, kemudian sekedar perbandingan supaya kita tahu
kadang-kadang karena mereka yang mempropagandakan sering mengatakan kalau kita tidak pakai ini, ya, bagaimana cara negara untuk mengurus rakyat, memberikan layanan, jaminan dan sebagainya tadi. Tadi saya sudah singgung. Ya, bagaimana Australia itu bisa memberikan layanan kepada penduduknya. Sering kali mereka mengatakan Australia itu penduduknya sedikit. Ya, bukan soal sedikit ataukah banyak. Tapi masalahnya adalah bagaimana mereka itu membuktikan ternyata dengan kekayaan alam yang mereka kelola, kemudian dari situ mereka gunakan untuk membiayai rakyat mereka. Apalagi tadi sudah dikatakan Indonesia ini hanya kira-kira 25% saja. Kalau seandainya Freeport itu dikembalikan ke Indonesia, ya, sumber kekayaan alam yang dikelola oleh Freeport tadi itu dikembalikan kepada pemerintah Indonesia. Kemudian minyak dan gas yang ada di bumi Indonesia ini semua dikelola oleh pemerintah, oleh negara. Kemudian batu baranya dikelola oleh negara. Dan masih banyak yang lain kekayaan alam dikelola oleh negara. Maka yakinlah negara akan memiliki cadangan dana yang sangat besar untuk menjamin kesejahteraan, apakah itu terkait dengan pendidikan rakyatnya, kesehatan rakyatnya, keamanan rakyatnya, semuanya itu akan bisa dijamin oleh negara. Ya, ini. Dan lebih dari itu saya ingin sampaikan, pertanyaannya sering kalau orang mengatakan apakah itu mungkin? Kita sudah pernah membuat hitung-hitungan APBN dalam negara khilafah. Ya. Dan itu semuanya sangat visible, baik itu dalam konteks Indonesia maupun yang lain. Nah, terakhir, kalau kemudian kita memerlukan alternatif seperti yang tadi sudah disampaikan, di mana sistem ini tidak akan mungkin, ya, bisa mewujudkan kebaikan, maka pertanyaannya, sistem apa yang akan bisa menjamin kebaikan bagi kita? Secara i'tiqadi kita harus yakin bahwa tidak ada sistem lain yang bisa mengalahkan sistem buatan Allah Subhanahu wa taala. Itu i'tiqad kita. Kan Allah sudah mengatakan tadi afa hukmal jahiliyati yabghun, ya, wa man ahsanu hukman liqaumi yuqinun. Tidak ada. Ya, itu pertanyaan istifham ingkari, pertanyaan untuk menafikan bahwa tidak akan mungkin ada sistem lain selain sistem Allah yang lebih baik. Ya. Jadi kalau ada orang yang sudah tahu jawabannya dia masih mengambil sistem yang lain, ya, tentu pertanyaan Allah di dalam Al-Quran kepada orang kafir itu pantas kita pertanyakan pada orang-orang Islam yang masih percaya tadi. Ya, ini. Nah, karena itu gambaran yang konkret dari penerapan sistem ideal untuk menggantikan semuanya itu tidak ada lain. Dengan kita mengetahui fakta-fakta tadi, dengan kita memahami fakta-fakta itu, tidak ada lain. Inilah saatnya kita untuk menyuarakan kebenaran, dan inilah bukti bahwa kita memerlukan hukum syariat, bahwa kita membutuhkan khilafah untuk menerapkan syariat itu, karena itulah satu-satunya yang akan bisa menjamin kesehatan, keamanan, pendidikan dengan gratis dan bahkan mendapatkan kelas 1, ya, layanan kesehatan itu, dan tidak perlu lagi tadi dipilah-pilah. Ya, nanti di sini rujukannya nggak perlu. Berapapun yang diperlukan oleh mereka untuk mendapatkan layanan itu, maka negara insya Allah akan memberikan semuanya itu. Sebab kalau mereka tidak akan melakukan itu, maka rakyat bisa melakukan muhasabah, menuntut kepada negara. Bahkan bukan hanya itu, di akhirat mereka akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah. Ya, mereka akan dimintai pertanggungjawaban oleh rakyat tadi itu di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita bayangkan seperti kakek Edi tadi, dia dibuang dari rumah sakit kemudian dia mati, ya, dan akhirnya nanti dibangkitkan di akhirat. Siapa yang akan ditanya? Bukan hanya kasubag yang memerintahkan pembuangan dia, bukan hanya dokter, bukan hanya mereka yang ada dalam itu, sampai presiden dan bahkan DPR yang ikut merumuskan undang-undang tadi, semuanya mereka akan dihadapkan di mahkamah Allah Subhanahu wa taala, dan kakek Edi dan Edi yang lain nanti akan menuntut di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dan itu seperti yang disebutkan dalam Al-Quran. Ya, bi'ayyidan bin kutilat. Atas dasar apa mereka itu dibunuh. Ya. Sistem itulah yang membuat dia akhirnya kemudian dibunuh. Dan mereka membuat sistem itu nanti akan diminta pertanggungjawaban dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini barangkali yang saya bisa sampaikan. Tadi sudah begitu panjang.
insya Allah selanjutnya kita akan lanjutkan dengan diskusi dan tanya jawab.